Hai hai hai, kembali lagi di channel Mobil BK. Wow, di sini kakak ada menemukan truk gandeng teman. Wih, keren. Truk gandeng warna coklat dan kuning. Cari lagi ya. Wih, ada banyak sekali kumpulan mainan di sini teman. Wow, keren. Mari kita review satu persatu ya. Let's go. Wih, dilihat. Wah, ternyata ada mobil balap formula. Wow, keren. Warna biru, teman. Super. Kita kumpulkan. Wih, dan ini ada mobil monster. Wadidaw, sangat keren sekali. Mobil monster warna ungu, teman. Taruh nih. Wis, ada tanker. Wow, ini kendaraan militer yang digunakan untuk tempur. Mantap. Wih, dilihat. Ternyata ada mobil turbojet fire engine. Ini mobil damkar yang bertugas untuk menyemprotkan air ke api. Wow, keren sekali. Taruh sini. Wih, ada bis Transjakarta. Wow, super. Bis Transjakarta warna putih, teman. Widih, ada mobil klasik. Wis, mantap. Mobil klasik warna kuning. Yang ini Lamborghini, teman. Wow, super. Lamborghini warna merah. Taruh sini. Widih. Ternyata ada truk pasir. Super. Warna kuning dan abu-abu, teman. Kita kumpulkan. Wadidaw, ternyata ada watering care, mobil tangki air warna silver dan putih. Mantap. Taruh sini. Ini mobil polisi, teman. Widih, mantap sekali, warna biru dan putih. Kita kumpulkan. Wow, ada si Urban Sanitation Vehicle, truk sampah warna putih, teman. Keren. Dan ini oil truck, kendaraan konstruksi yang membawa minyak sangat banyak. Sebelum lanjut, kalian jangan lupa untuk klik tombol like dan subscribe ya teman. Wis, ada si Lamborghini warna merah. Wow, keren. Kita kumpulkan. Widih, yang ini ekskavator capi teman. Wow, super. Di depan sana ada ruang kemudi yang sangat keren sekali. Mantul. Widih, dan ini ada mobil tangki sel. Wow, mantap. Wadidaw, ternyata ada mobil balap MC Queen. Keren, warna merah ya. Yang ini mobil ambulan, kendaraan yang ada di rumah sakit teman. Wih, sangat keren sekali. Mantap. Taruh sini. Widih, ternyata ada yang sangat besar sekali di sini. Wow, mobil tangki Pertamax. Wah, keren. Warna merah dan abu-abu, teman. Mobil ini membawa bahan bakar kendaraan. Hauler, kendaraan konstruksi yang digunakan untuk meratakan tanah. Ini warna hitam dan kuning, teman. Mantap. Widih, ada mobil Jeep Army. Wow, super. Kendaraan militer, teman. Yang ini motor GP hiking. Wis, warna kuning. Keren. Dan yang terakhir ada truk kontainer. Wow, panjang sekali. Warna biru dan putih. Mantul. Oke teman, sampai sini dulu ya. Kakak pamit pergi. Terima kasih sudah menonton. Sampai jumpa di video berikutnya ya. Bye bye.